martang yang mahita asiniro hamadihamu do daminasian di batamata do nasinan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan di batari kita iman atar surah di buku Lukas video 10 ayat 21 ayat 24 sono mahatani di bata. Las ditiki ima marulupulup ibana di bagasator di porbadia madok hupuji hoamang Tuhan si konggomonogi cengdo tanon. Ala di tamu dikon hoi sia julu ni akan abistar do nabar roha gabi di papatar hoi tu akan sio dihotukon. Olo amang idu di halumon roham hian. Salu nenunga di pasa damang tu au jaladang adong natumada anahi dukon ni amai pedang adong natumada iya soholan anahi. Aku ni napidon ni anahi mayuton lo mani rohanam. Dungi di dopakon mapulik. Akka sisian nama dok mertua ma akka mata namar nida nani ida muna. Ai hudok ma dihamu torok do akka panurang do raja masihol nang idon nanian naung nida muna. Hape dang di ida jaladang jalanang bigion na nang binigi muna. Hape dang di bigi. Ido sahana. Songon topik ni turpu tahun jauh wado mual ni halua Tuhan. Sumber keselamatan. Ada orang suta pahiba-hiba terpukul dia maka dong sah porsiaun adong ma sada sigiok-giok barita namar dong pudan. Ya ma adong sada amat tapat dita maka tahatai dohot berena na baru tamat sian ITB jurusan teknik. Di nama kata hata ini sida masai rosuma bakatan ni amat tapat dito doho berene. Alai dibain amat tapat dito ma suku-sukun nagiok tu berene. Didok ma tu berene. Ai bahado bere di nama rupani. Lancar do sudi perkuliahmu lancar tulang nunga tamak bitulang ninna marupani bah mantap ninna tulang noma dungi didok tulang noma margere-gere tu berene atung bay majupuang bere paretongan mundur sian kelipata pitu sian angka 1000 Pai majo bere akan ingat tamat to sen ITB jurusan teknik nin narpani. Pai majo lo paretonga mundur kelipata pitu sen angka 1000. Dungi hohoma berene jalasip. Dusongoni sip hala hohom. Roma matapat dite naso mampu doho bere. Nin alitong sip dungi makatai ma berene. Tulang bui daw manuku tu tulang ninda pani babui bere pala arwah ninda pani tulang tahi padita do enunga piga tau tahi tulang gabi padita ro tulang ne bangu 25 tahun nau bere gabi padita atong tulang baik tulang majolo tangiang ali amanami mundur mulai sian amen ninda pani terpusing ma tong tulang ne. Neng dohonota ama merhite barita mardonga pude. Ima giok do bikium alai begas do lapatan ni. Bahasa begas ima nakayani masyujen dohot na supatana gebet. Banamal dui. Nang penong biasa di hatahon nang biasa maretong. Nang pinang biasa ganu pare di hataon alia manami pemulu mundur tutu sepudi ba maul barang bui boto madohi dia maka donga saha persiaw di bagasat turpu tahun ima sada nama saya menarik di perut hita buharo akan pinili ni di bata merlas ni roha Jala buhari ita mernida songon Jesus napatorakon di bagasat tupukon ima las nirohana.
Dia makadungan tayo na nakengani masay luar biasa do di gobarhon bukuluk kasih son ima Tuhan Yesus nama saya lasrohana marulupuluk ibana alai ada beni mana marulupuluk idun yang berengot tadi baga satu pukon ala memang secara umum jolma marulupuluk balana mora alana hasia alana sehat alana torop akapino para do akan asing dope ala yang gue dibaga satu pukon gyok do jala idun no kibat idota na perjulu ima ben ibana marulupuluk jala marlas ni roha Yesus ima na teida Tuhan Yesus marulupuluk ala barita nauli ditamo dikon amana itu kahala na pistardo na marroha alai di pasal ameido barita nauli itu akka na mekmek udah sada na teida las ni rohana marulupuluk ibana alanya ala tuntakas do di hatahun ibana ima nagkabe songon ucahan di nguluna songon ucahan di ibana taringot tu banadonna di hatani di mata. Yesus mengucapkan puji syukur kepada Bapa dan Roh Kudus yang memampukan Yesus melaksanakan tugas yang diembannya dari Bapa. Widunat tahu sadalas niroha atau ternyata nanang dohonon na asa di bagasang ulut tahun nang pepait di pengalaman tai alai kubonot tado iman aking bagaimana kita selalu bersyukur atas berkat Tuhan. Itu dohonon ta aku bersyukur ya Tuhan karena kau membuat aku kecewa. Dengan demikian aku mampu memberi pengharapan kepada orang-orang yang kujumpai. Aku bersyukur kepadamu Tuhan hari ini walaupun aku cekcok dengan suami dan istriku. Dengan demikian aku semakin memahami kepribadiannya. Biru bagas. Aku bersyukur ya Tuhan karena aku dibenci. Dengan demikian aku belajar untuk mengasihi dan mengampuni. Bayi bagaimana itu merlupulu. Aku bersyukur ya Tuhan hari ini aku dikritik orang. Dengan demikian aku bisa lebih baik lagi daripada hari-hari yang lalu. Bekodohonot tadi. Namping acit roh, nampe pait. Aku bersyukur ya Tuhan nilai ulanganku jelek. Dengan demikian aku berusaha untuk belajar lebih giat lagi kan irut tabu. Halak nakagan ima nanidok ni Tuhan Yesus. Taringot tu panadon ni maneh. Dia mampu bersyukur. Dok marlupulu. Ala hidup ben nama saya takas dia tahu ni mana. Ale tadi mana? Hata barita nali. Namangiut na perdupulupu na jalan berde imarking masetakas do di hatahun imana. Saluhu na nunga di pasak damang tu anak na Tuhan Yesus. Sudi ni nunga di usiona di bata. Buas tu anak na. Sudi kuaso halonga kemuliaan holong do asinirwan nunga di pasak hati tu Yesus. Anak na nasasadi halomon rohani omba na tiririk dupului. Luar biasa kan? Holat tu Yesus do di pasak hati. Alanin hidup nak pengani ro ibana mabuni tu portibion salu ne di pasak damang tuau ala di woto Yesus jala di tadda Yesus do isi do di bata amai jala amai pe isi do di woto ima anahi asa dangadong na tumadda anahi dukun ni amai pe dangadong nama tumadde iya soholan anahi namar lapatan aron si bat bui do honot tanunga rona Yesus lilin tu portibion alang itadda nengel, mapitung, dan masih tedan. Baidurah, alani ima gabisada parlupulupun nanain dohonon ni Tuhan Yesus. Napatuluhun, mertua maakamata na marnida. Baidurah, mertua mahita, mertua mahala na ubigi, na makapur siya, mertua mana mani hotan di bata, mertua mana sida alamata na sida, bui marnida jala si pareon na sida, bui mabigi, mata na sida, bui mamereng Yesus songon, Mesias, dan songon colma biasa. Biru dohonotta. Hita pe songon ima. Mertua mahita. Las ni rohani Tuhan Yesus dang aduk hubungan situasi manang keadaan manang alan ya kehubungan na asing. Ahanang diulani ima
di keberhasilan ni alai i manakengani Tuhan Yesus Kristus marlas doa dang alani keberhasilan holam marhite manang napinatol hasni amaido diame holong na pamiliton na jadi no aro kalak markicangi roa tomolo sukses wala mamora mono kibat nakakana masabi ido beneido debatai di Jeremia sieng siguro ani debata marni da bangsa ala ni ala di patenga-tenga on sida hamoronna di patenga-tenga on sida haguguna di patenga-tenga on sida hatorobona di patenga-tenga on sida ima keberhasilan hamaloon dohut haguguna sida maka di debata marcia mana sida ido seda kicangi rohani bangsui benna marcia ma ala ni la sido nang dono tita bahame hita gabi col mahalak nasirep halap na bui merlas niroha nang peakan amasa nang pepet di pernguluani alai dohonot tama pinujima debata nama halen huaso do gugutu hita amin mauliate madiho ali Tuhan debata marhita tam nabadi amin.